それでは続きまして小林会頭よろしくお願いします。Mr. Kobayashi, please. まずFirst of all, 今年のキーワードですかね。 regarding the keywords this year, 私どものI would 団体 say の視点から言うと from ですね、 the 今年のキーワー perspective ド of は our 地方と organization, 中小 the 企業。 keywords for this year 昨年から何回も言って is ますが、 regional communities and そういうことです。 small and これが medium-sized キーワード、地 businesses. 方と中 As 小 I 企業。 repeatedly said earlier, 今年はどんな年かと so what kind い of う year こと it's で言 going うと to で be す like ね、this year? 昨年は選挙の年で Last すね。 year was an 台 election 湾か year. ら始まってロシア、 The election イ started ギ in リス、フラン Taiwan, ス、インドネ followed シ by ア、もう Russia, ほぼありました。 UK, 最後は日本 France, まで来ちゃった。 Indonesia, and finally in Japan. 選挙の年っていうのは内向きに Usually なる the 年です election ね。 year, the したが governments って内向きに become 随分 inward 政策 looking. が乱発さ So れてい the ました。 government で、 policies 選 were 挙が終わって inward 今年は looking as その well. 新体制、 They were 新 focusing 政 on 権 domestic が affairs. 内 Now, 政を中 the 心 new に government 展開 came してい into く年であ power ると after the いう election, こと and なの they are で、deploying ハリネズミ the 状態とは言いませんが、 domestic やはり policies. 内向 So きに they might be 力を入れ like a る hedgehog ということは、 curling up into a 国際 ball. 関係でいうとやはり非常にやりにくい I 年に think な they る are focusing more 可 on 能 the 性がある domestic と affairs, and it's い not う going こ to be a と good であ year りま for す。 global 一 engagement. 方国内はですね、これは On the 今 other 宮 hand, 根さんが言われたように、物 as 価 far と as the 賃金の domestic 好循環、 affairs, これも2年前から、for the 我々 last 2 years, 3団 we've 体 been も focusing 大いに on トライしてい the るわけですが、 positive cycle それが of 単 wage 調に growth つき、 and 継 commodity 続 price し、 increase. それを今度高級化していくと、こう We いう needed 年 to trigger, に continue, しなけれ and ばな make らない it sustainable. ということだと思います。で、それにはですね、 And for that, やはりamong 我々経済立国ですから、 because その we are 政治の安定 economy-oriented 性と、国内ですよ、 country. 政治の安定性と、 what そ we うですね、 need is 政策の継 political 続性といいます stability かね、 and も the ちろん良 sustainability of い policies. 政策を And 継 of 続 course, those し policies て need to be もらう good ということで ones. すが、それが求められると That's what we いう need. ことであります。全般的に In general, 国内経済でいうと、緩 as や far か as the な domestic 回復基 economy 調で is いくという concerned, のが大方の I think we エコ can ノミストの意見 expect です moderate が、 growth. That's 今 the 年 general はですね、 opinions もちろん賃上げ of the 後から economists. 話も出るでしょう And が、 I think we are 賃上 going げ to もさる discuss ことながら、 wage やはり increase, but イ in ンフ addition レ to で that, このインフ we レ need の to see 質 some を変えていかな changes きゃいけない。 in the つ inflation. ま We り need to 今まで過去2年 see the これは change of コストプ nature ッ of シ the ュのインフレだ inflation. ったんですよね。 For the も last ち 2  ろん years, it 円 has 安もあ been り the ました。 cost pushing それも含め inflation. てコストプッシュのインフレだったも The のを weak ですね、 yen 今 didn't 度は help デマ it. ンドプルに変えていく、 We need to 需 change 要を that to demand 喚起 pull していく inflation. と We いうこ need と to stimulate で、 the その demand. そのデマンドプルの一番の原動力 The は、 biggest driving もちろ force ん of the 企 demand 業 pull の国内投 inflation, 資もあります of が、 course, 今年は is です the ね、ぜ domestic ひその investment 消 by 費者 businesses. のデフレマイ But ンド this year, を especially, 払 I 拭する think, と。 and I hope これthat consumers 企 need 業 to のデ break フレマインドは free だいぶ払拭されました。 from まだ道半ばでは deflationary ありますが、 mindset. だいぶ The 払拭され deflationary た。 mindset 今 of 年は消費者 businesses のマインド、 are これはもう私も improving. 何回も言ってお Of ります course, が、 there's その良い製 still 品、美味しいもの、良いサービスには値がつくと。で、その値を way 払 to うこと go, によっ but て、それがやがて consumers 賃金となって need 帰 to ってき improve て好 their 循環を生む confidence. と。 They need to これをぜひ understand です that ね、 by paying メディアの皆さんも for better ご賛同 services い and ただ better いて、 products and 広 better めていただ foods, きたい。 it will come back to 報道 them は as 安売りばか higher りではありま wages. せん。 I hope the media also 高く agree ても美味しいも and のがある。高くてもいいサービスがあ spread ると this いうこと idea. が、 Good services, good foods, and good products can be expensive, and this is also a way to stimulate the inbound demand. また今年と言い And ますか、これ連続で来るんで this すが、 not only 今 this 年 year, は I 特 think に it's the second year, 5人に1人が後期高齢者 1 in 5 people people are over 75 years old.
we are going into the super aging society. So even though they are over 75 years, if they are capable, maybe they should be encouraged to work. And also, we need to introduce the sliding scale system to protect the social security system. That is going to be the introductory year this year. Over to U.S. steel issue. I think Mr. Ninami already covered it all. I watched the press conference of Nippon Steel. How can I say? The free and fair economy needs to happen under the rule of law, and U.S. and Japan have been core partners under that principle. So, what is the reason why this can be the national security concern? This has a very big impact on the Japan-US relationship. Japan has been the biggest investor in the US for the last 5 years. In order to continue creating jobs in the US, we need to get rid of this concern. So in this sense, having brought it to court is totally understandable. In general, a commercial contract has a force majeure clause. Any contract can be considered null and void if a force majeure happens. That includes typhoon, pandemic, and other act of God. And sometimes an act of ruler is included in the force majeure. So that's a act by a ruler. Some contracts consider that as a force majeure. Others do not. I think this should be considered as a force majeure in this contract. In this sense, under the rule of law, economic freedom should be ensured, and Japan has been the core countries under that principle, and we have been close allies. So, causing the skepticism between the two countries is not very good. That's all I have. Thank you.